كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Европехь никаб лелор муха ду, ша химар лелош ю ша. Амма никаб лелича мелла а шайрло, тидаме лоцу, проблемаш хила мега, бераш хьадаха мега. Аьлла иштта хаттар дара цӀийнан дас, собар де боху шега аьлла, ма лелае аьлла. Амма дуьххьара муха дийцча бусулба дин чохь долуш долу хьукам дуьйцур деза вай. Ӏеламнаха юкъахь дуьххьара баьлла къовсам бу, дукха хенахь дуьйна да, хьалха Ӏеламнаха юкъахь дуьйна да баьлла боккха къовсам бу, и никаб ваджиб ю я суннат ю аьлла. И суннат хилар цхьанний къовсам бац. Иза Делан Элчан хӀусамнанош лелош хилар, тӀаккха иза цу хенахь зударш лелош хила хилар, шайн юьхь цара дӀакъовлуш хила хилар, цу тӀехь инзаре дукха далилаш ду. ТӀаккха иза цу хенахь хиллий, уьш цу тӀехь хиллий цхьанний къовсам бац. Амма и юьхь дӀакъовлар, и куьйгаш, юьхь дӀакъовлар, иза ваджиб, фарз ду иза тӀедиллина, я иза суннат ду аьлла, цу тӀехь къовсам баьлла. Цхьаболчара суннат ду аьлла, цхьаболчара ваджиб ду аьлла. ТӀаккха суннат ду бохучеран шайн Къуръан чохь цхьацца «إلا ما ظهر منها» аьлла, цхьацца аят, дакъа ду. ТӀаккха хьадисашкахь цхьа билгалдаьлла хӀума дац, амма аят дукхах дерг цара тӀетовжуш дерг аят ду. ТӀаккха иза ваджиб ду бохучеран далилаш дуккха а ду. ТӀаккха и далилаш дуккха а ду церан, Ӏайшатигара, кхечаьргара деана хьадисаш ду. ТӀаккха изза аят цара а даладо иза царна дуьхьал, только кхечу агӀор тафсир деш. То есть иштта тафсир дина цу аятан. Къовсам муха дийцча къовсам бу иза. ТӀаккха дукха хенахь дуьйна болуш къовсам бу иза. ТӀаккха иза суннат хилар оцу тӀехь вай барт бу. ТӀаккха иза лелош хилча шеко яц зудчунна динан чӀогӀа кхачам бу, ийманан гӀоли ю, АллахӀ Дала фитнах зуда ларош Дала гӀоттийна шарӀ ду иза. ТӀаккха оцу тӀе даьлча никаб, хӀинца лору никаб уже цхьа ах юьхьиг а гуш ю иза. Цу хенахь никаб бӀаьргаш гуш ца хилла церан. Церан цхьа Ӏам гуш ца хилла церан. Цхьайолчу риваяташкахь догӀу церан цхьана бӀаьргана деккхина Ӏуьрг хилла аьлла. То есть цхьана бӀаьргана Ӏуьрг хилла деккхина аьлла. ТӀаккха хӀинца бусулба йижарий никаб лелош, иза бӀаьргаш красить деш, иза ма-хуьллу хаза гӀерташ, хӀуманаш леладо. Иштта ца хилла цу хенахь, никаб хила ма-езара хилла. ТӀаккха вай ма-аллара, гӀолехь дерг никаб лелор ду. Иза ваджиб хилар, Аллаху аӀлам, гергох хета. Иза ваджиб хилар, Аллаху аӀлам, гергох хета. ТӀаккха цунна, масалан, шена и ваджиб хеташ елахь, иза лело дезаш ю иза, я чохь Ӏен еза иза, масалан, Европехь Ӏаш елахь ша, шен араяла вариант яцахь. Чохь Ӏен еза иза, и гур гӀолехь дерг иза ду. «وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى», боху Дала Къуръан чохь, шайн цӀенош чохь Ӏайла шу, хӀай иман диллина болу зударий. Шайн чохь Ӏайла шу, боху Дала. Иза аслунгахь зудчун меттиг ю, чохь Ӏийр ду иза. Тем более фитна долуш меттехь, тем более халон йолуш меттехь, керста нах болуш меттехь, зуда шен чохь Ӏийча гӀоле ду. Шен сий лардеш, шен доьзал ларбеш, шен цӀийнан да хьакъ кхочушдеш, чохь Ӏен езаш ю зуда. Шаьш илла-билла арадовлуш шаьш хилча, кечдалуш арадовлийла шу, боху Дала. ТӀаккха иза гӀолехь дерг ду. ШолгӀа далахь, масалан, шайн дин лелалуш ца хилча, кхоччуш шайн тӀехь долуш долу фарз, шайн тӀехь долуш долу ваджиб, суннаташ даже кхочушдалуш ца хилча а, бусулба стагана и меттиг хийца еза цо. Дала латта шор дина, латта доккха дина, АллахӀан паччахьалла доккха ду. АллахӀ Дала: «إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون», боху хӀижратах лаьцна долуш долу аят чохь, шен латта доккха а, шуьйра а ду шуна. Ша шена Ӏибадат деш, мичча а гӀой шена Ӏибадат деш, боху Дала. Вай кхоллар бахьана иза ду. Ӏибадат дан кхоьллина ду вай. ТӀаккха цхьа бахьана долуш, дӀаваха йиш йоцуш, кехат доцуш Ӏаш хуьлу, иза вайна хууш ду. ТӀаккха иштта меттехь: «فاتقوا الله ما استطعتم», боху вайга Дала. «فاتقوا الله ما استطعتم». Делах кхоьрийла шу шайн аьтто болчу агӀор. Делах кхоьрийла шу. Амма хьарам дерг дан йиш яц вай, фарз Ӏаддайта йиш яц вай. «فاتقوا الله» доллушехь вай хьарам дерг дан йиш яц вай, я фарз Ӏаддайта йиш яц вай. Иштта долуш метте дӀадаха деза вай. И цундела шайн хьал царна дикох девзар ду, тӀаккха никабаш лелош ю, яц. Суна ца хаьа цигахь, масалан, хьукум муха ду цигахь, никаб лелор. Аллаху аӀлам, суна лелае олуш хезна цигахь, масалан, бусулба йижарий, балха дӀа ца эцар доцург, я царна тӀехь жима контроль хӀоттар доцург цигахь кхин хилуш хӀума а дац, наггахь хаттар дала мега цара дӀа а вуьгуш. Кхин цигахь царна хуьлуш притеснение ю аьлла ца хезна суна, Аллаху аӀлам. Но муха дийча цигахь Ӏаш болчарна гӀолехь хуур ду иза. То есть цигахь Ӏаш болчарна гӀолехь хуур ду иза, масалан, бераш хьадаккхар доккха зулам ду, на самом деле. И тӀаккха иза цунах гӀуьртина лаьтташ иза далехь, масалан, никаб дӀайоккху цо, я бераш хьадоху цуьнгара аьлла. Или цигара дӀаваха веза, иза коьрта дерг ду цунна, иза гӀолехь дерг ду цунна. Иза цигара дӀаваха веза иза, цигахь оха дуьнен тӀехь мел долу деши вовшах кхетча цигахь, оха дуьнен тӀехь мел долу бахам цигахь вовшах кхетта цунна балехь, цигара дӀавахар гӀоле ду цунна. ШолгӀа дерг, иза, масалан, шен чохь Ӏийр ю иза. КхоалгӀа дерг, масалан, цунна цхьанна агӀор иза лело вариант яцахь, никаб лело вариант яцахь, шен хиджаб лелор ю цо. ТӀаккха иза хиджаб лелош верг къа латош ву ала йиш яц вай, цу тӀехь дуккха Ӏелам нах бу, иза хьарам ду ала йиш яц вай. ТӀаккха иза шен Ӏоврат дӀагуш лелаш ю ала йиш яц вай. Ну, муха дийча а, никаб иза ваджиб хилар гергахь ду. Иза Дала зударшна тӀедиллина духар хилар, цу тӀехь шеко яц цхьанне. ТӀаккха цунна сийна, цунна сийлаллана гӀолехь дерг иза ду. Шен духар кхоччуш, шен духар леладар. И тӀелетта а ца хилар, чекх са гуш ца хилар. ТӀаккха мел долу шен дегӀ дӀахьулдина хилар, المرأة عورة аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша зуда Ӏоврат ю аьлла цо. Акха болчу нахана. Ӏоврат ю иза. И зуда ша хьагарца фитан ду иза нахана. ТӀаккха цундела зудчо шех фитан даккха йиш йолуш яц иза. Цундела дукха чохь Ӏаш ю зуда. Шен хьашт долчу бен ара ца йолу иза. Шен цӀийнан деца бен ара ца йолу иза. Иштта ткъа бусулба саг муха дийча къаста везаш ву-кх иза, миччахь валахь бусулба вуй. Шен сифаташца, шен мажаца, шен духарца, шен хьулел хиларца. Иштта къаста везаш ву-кх иза, боьрша валахь, сий валахь, бусулба саг къаста везаш ву. Вай царах тардала дезаш дац вай. Вай дозалла дан дезаш ду вай динан. Вай дозалла дан дезаш ду. Хьо ца вуьту-кх цара, масалан, хьоьгара бер хьадоккху, хьоьгара хьо сийсазво, хьо охьатеӀаво, дӀагӀо цигара. Делан Элчанна шена оццул дукха езаш хилла Меккера дӀабахийтина-кх нах, уже цигахь кхин Ӏема ца деллехь, церан дахар цигахь хилла, церан бахам цигахь хилла, море чухула дехьа а бовлуш дӀабахийтина-кх цо уьш, хала а долушехь, новкъахь бала а лушехь, Ӏийлуш боцун дела, цигахь шайн дин леладайча доцун дела, ламаз даш доцун дела, ламаз даш дайча доцун дела, дӀабахийтина цо, иза дӀабахийтина цо, ша а дӀавахана иза, велха а велхаш, дуй, хьо ца езаш воцуш вац хьуна со, сайн къомано аравихкина воцуш ву хьуна бохуш. ТӀаккха дин ду иза, дин ду иза, дин дуьхьа даш ду иза. ТӀаккха дин уггар хьалхадаккха деза бусулба саго. Шена дуьненан хьокъехь аьттонаш бар бохуша, хьаэхаш, хӀума даш доцуш хьаэхаш ахча дар бохуша, цхьана керста нахана юкъе вахийна, ваха там бац бусулба сагана. Ваха там бац, илла а билла а Делан Элчано дийцина хьадисаш дуккха а ду вайн, ма хаьа, Тирмизи чохь, Абу Дауд чохь, керста нахана юкъе вахийна вехаш волу бусулба саг шех вац шуна, ша цунах цӀена ву шуна, царах гена валлалц. Дуккха а ду-кх цигахь хьадисаш деана тӀаккха. Иза имдиллина волу керста саг ву, царна юкъера имдиллина волу керста саг ву иза. Хьо церах вац, основном, хьо церах вац, хьо бусулба саг ву царна тӀе вахана. ТӀаккха хьан мохк бац иза. ТӀаккха иштта хьолехь бусулба сага муха дийча шен динан гӀолехь йолуш йолу, шен беран тӀаьхьалонан гӀолехь долуш ду. Вай оьшуш лелаш ма бац Европера нах. Вай бераш деза царна. Вай бераш деза, уьш керста хьалакхио Ӏалашо йолуш тӀелоцуш бу цара. Иза массарна хууш ду иза. Массарна хууш ду иза, цхьанне цхьа открытие яц иза. Цунах бусулба саг ша миччахь валахь, муха валахь, Делах кхераш хила веза. ТӀаккха шега даллачу агӀор дан деза-кх, шега даллачу агӀор лело деза-кх дин, валлаху аӀлам.